Bonsoir Claudio. Claudio Bozzani, ça va arriver le micro. Il est un peu froid, alors il faut qu'il se chauffe. Ça marche. Voilà. Alors Claudio, tu arrives de Gênes là? Oui, non, je parce viens que tu es toujours à droite et à gauche, très loin. Alors tu arrives d'où là? Oui, non, de Gênes. Je viens d'Italie, c'est le pays où le seul qui a envie de rire, c'est le Premier ministre. En plus, il raconte des blagues et il rit tout seul. On a passé de la imagination au pouvoir à la démence au pouvoir. C'est le non-sens. Ouais, c'est dur ce que tu nous dis là. Hein, bah, ouais. C'est plus le rire en poésie, c'est... Bon, là, c'est pas de la poésie. Il ne faut pas poésie, insulter la poésie. Ça. Non, c'est un sacré poème, cet engin. Non, c'est un clown. Bon. Mais... Alors Claudio, je te présente un petit peu parce que quand même peu encore te connaissent ici, en tout cas du public. Bien que tu sois très connu partout où tu passes pour tes lectures publiques, parce qu'on va voir que c'est quand même quelque chose d'assez étonnant. Voilà. Tu fais plein de choses. Tu as créé des festivals, tu as créé des événements. Tu as fondé la Maison internationale de poésie à Gênes. C'est en 2000 ça marche toujours? Oui, ça fonctionne toujours. Oui. C'est un gros truc. Voilà. Et puis alors, je savais pas que tu connaissais ça, j'ai vu ça sur internet, tu connais Fernando Arrabal. Ah oui, ça comme il se présente lui-même. Alors il dit de toi, Pozzani, j'allais dire poésie pour Pozzani, tu vois. Il y a un truc là. Pozzani est un maître de l'invisible, un débusqueur de rêves, un voleur de feu. Ah, que son cœur danse dans l'alcôve fêtée. Et ça te convient bien, ça? Pardon? Oui, non, il avait bu, mais... Il avait bu. Vous aviez bu ensemble, peut-être? Oui. Non, parce que alors, il n'a pas l'air comme ça. Il a un costume. T'as tombé la cravate, là, quand même, hein? Mais tu as souvent une cravate, hein? Je l'ai vendue pour venir ici. Tu l'as vendue pour venir ici? Ah bah oui, c'est vrai que nos budgets... Bon. D'ailleurs, vous verrez, il y a un chapeau à la sortie pour essayer qu'il se rachète une cravate, peut-être. Et tu as publié une seule chose en français, non, deux choses en français. Un roman et un recueil de poèmes qui s'appelle Saudade et Spleen, en français, le titre. Saudade en portugais et anglais. Oui, en français, c'est ça. Ouais. Et c'est bien d'ailleurs de trouver des titres comme ça, parce que ça peut aller partout en fait. Oui, pas besoin de traduire. C'est parce que j'ai écrit un poème, c'est Gênes et Saudade et Spleen, parce que je pense que ma ville, Gênes, c'est toujours entre deux états d'âme. Alors c'est les saudades, quand tu es loin, tu dis bon, oui, mais à Gênes, qui c'est Saudade qui est chanté par les fados portugais. Et le Spleen, quand tu es dans Gênes, tu veux toujours t'en aller. Alors tu n'es jamais content, et il y a un pendule c'est comme ça, entre la Saudade et Spleen. Voilà. Et puis un roman qui s'appelle Quête et moi, à la Passe du Vent à Lyon. T'as organisé plein de trucs. Festival international de poésie de Gênes, donc les rencontres de chansons et poésie sur le lac de Garde. C'est toujours mieux que travailler. Hein. C'est pas mal ça, hein, c'est le lac de Garde, hein, c'est pas bien. L'Helsinki Runo Festival en Finlande, là on change de climat. Oui, ça fait froid toujours. Comment t'as fait comme Italien pour aller organiser un truc en Finlande? Ben oui, mais... C'est fort là, c'est très fort. Là. Oui, en Finlande, en plus on comprend rien de ce qu'on dit, et donc c'est bien. Pour un poète, c'est aussi fort que Marco Polo en Chine, ça, oui. À peu près. Hein. Voilà. Et puis même musique, avec un K, et poésie à Munich. Alors Euro Japan Poetry Festival à Tokyo, enfin, etc. Ça, même un truc à Paris d'ailleurs. Oui. Hein, un festival aussi à Paris qui va revenir, peut-être. Hein. Voilà. Et écoute, je vais te dire un truc, j'espère que ça va pas te vexer, on se connaît depuis quelques années maintenant, mais je trouve qu'il y a un petit côté Buster Keaton de la poésie. Buster quoi? Buster Keaton. Ah non, Qu'est-ce que t'avais compris quoi? Bastardo. Non. Bastardo. Oh là, faut faire attention là. Buster Keaton, c'est vrai. Parce qu'en fait, t'as pas l'air de sourire tellement comme ça, mais dans ta poésie, il y a des trucs assez barrés quand même, je dirais. Oui, parfois il n'a rien à rire en plus. Non. Bon, oui, c'est vrai, quand je t'ai dit il peut dire, bah tiens, tu t'es un peu étonné que je te propose de participer à ça, mais non, rien ne t'étonne. Mais les choses sérieuses me font plus rire que les autres choses, donc... Oui. Bah, c'est pour ça que Berlusconi me fait pas rire. D'accord. C'est terrible, ça vous travaille, hein, quand même beaucoup. Hein. Bah, remarquez,
Mais vous avez C'est la grande amitié Vous avez franco-italienne. l'élève de Berlusconi. Hein. On a, oui, Moi, un nous très avons bon l'original. élève. Hein. Il nous fait moins rire, nous. Il nous fait un peu moins rire quand même. Ah oui, Sarkozy fait pas rire. Pas franchement, pas franchement. Enfin bon, on va peut-être pas entrer sur ce terrain glissant parce que Bon, tu on verras va se casser le moral il y là. aura encore, l'âge hein. de Berlusconi. Eh ben écoute, on va t'écouter et puis je vais prêter ma voix à tes poèmes. En français, tu vas nous les dire en italien. Vous comprenez l'italien? Tout le monde? Oui. Non. Oui, bah, je m'en vais. Pas besoin de moi alors. Alors, le premier c'est danzo. Danzo la danza delle idee geniali, sperando che tu mi dica qualcosa di nuovo. Danzo la danza dei perdenti e dei perduti, sapendo che i miei passi saranno vani. Danzo la danza degli ingenui felici, credendo che il mio sudore serva a qualcuno. Danzo la danza dei profittatori e danzerò finché mi pagherai. E danzo, danzo, danzo per vincere la mia arroganza. Danzo, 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 il perché non ha importanza. Danzo la danza dei maledetti perché lo spleen m'arriva al torace. Danzo la danza dei presuntuosi perché anche tu lo sei se ti credi al mio livello. Danzo la danza degli indesiderati, mi sono allenato molto davanti a porte chiuse. Danzo la danza degli insofferenti, ti puoi spostare un po' più in là per favore? E danzo, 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 fino a che resterò in piedi. E danzo, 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 perché sei tu che me lo chiedi. Je danse la danse des idées géniales, espérant que tu me dises quelque chose de nouveau. Je danse la danse des perdants et des perdus, sachant que mes pas seront vains. Je danse la danse des imbéciles heureux, croyant que ma sueur servira à quelqu'un. Je danse la danse des profiteurs et je danserai tant que tu me paieras. Et je danse, danse, danse pour vaincre mon arrogance. Je danse, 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 le pourquoi n'a pas d'importance. Je danse la danse des maudits car le spleen me remonte au thorax. Je danse la danse des prétentieux car tu